Ghetto youths worldwide, unification. Teacher. Society. Teacher. Forsake we. Teacher. Dem nuh feel the pain we feel. Teacher. The system. Teacher. Nuh really care. Teacher. If we live or we die, we laugh or we cry. If a sadness or joy. Chill. Right before me, mi life a flash. The way time fly so fast, mi nuh wear no watch. Yeah, big and bad, straight. No cash, mi insane like the madman was. Alright, that one a name inna real Outer Road, straight. Mi get to the point, yuh see mi, before mi go do weh mi haffi do. Well, it come inna the paper today. No rolling back. That mean dem nah roll back no tax. Yuh see weh mi a seh? Straight. Yeah. Well, we nuh know weh a go gwaan, 'cause mi know everything a go raise now. High and touch the sky. So, who can afford it, bwoy? May the good Lord go with you. Straight, that mi seh. But weh mi really come fi talk bout, weh mi seh, inna real life, mi a talk bout inna the ghetto. Yuh see mi? Inna the garrison dem. Wah mek we haffi live like dog so against one another? Wah mek when we a par with a certain crew, a true yuh nuh like a man that we a go through from way back when? Yuh see mi? Yuh hate him true him a, God a bless him and a mek him a strive. Yuh want fi kill him, yuh want fi influence yuh friend dem fi kill him. All some a unu wicked gyal weh a influence man fi kill other man and a chat bout certain man a informer, unu fi go and allow people alone. Unu don't know a who a sell unu out inna the garrison. There's a lot of people live in the garrisons. It's not just true yuh nuh deal with a man, yuh seh him a informer and him a sell yuh out. No, no, no. Some a unu man weh a par wid unu bredrin need fi watch how unu bredrin a move amongst people. And some a unu gyal weh a gi some bad man pussy, unu need fi observe how dem man deh a move. Dem man deh nuh just go kill people so, or dem man deh nuh just go diss people so. Yuh see mi? Just because yuh a fling up yuh pussy pon him, it nuh mean seh him fi kill yuh. True yuh nuh like yuh, true yuh nuh like the person, and yuh a seh yuh nuh trust the person, and yuh a seh the person a informer, the person fi dead. Mi nah have no authority over no man life, because the same man weh yuh a send fi kill a man, him don't want dead. Yuh understand? So, yuh haffi know weh yuh a do. That's why mi seh inna real life. 'Cause dem ting yah happen. Mi see these things a happen. When people nuh trust yuh, both who weh a go a church and who nah go a church, because bad and good deh everywhere. Mi nah go act like mi nah no sense. Bad and good deh everywhere. Yuh see mi? Artist sing song, and dem sing song, people a seh dem nah do weh dem seh. The Bible seh a weh come from yuh mouth defile yuh body, Rasta. So if a man nah do something, him nah go sing bout it. Yuh understand mi? I am not against no artist, because dem haffi sing violent song, yeah, fi mek dem money. But pon the other hand a it right now, crime a get out a hand. Yuh see mi a seh, if a never Kartel weh deh, the crime ting wouldn't drop. Yuh see weh mi a seh? So, yeah man, 'cause Kartel help the crime rate haffi go down likkle. Trust mi. Him a nuh government or nothing. Yuh see mi? But fi know seh a man deh behind bars and people out yah still remember the goodness a the man. Yuh see weh mi a seh? Yeah. Dem man deh set a world record. Dem man deh set a standard. Dem man deh set something weh mi never see yet inna Jamaica, bredda. Vybz Kartel. Yeah. So, a when mi seh record and standard, mi a mean like the man set a foundation. Yes, sir. Even when the man lock weh, even miself yah, haffi a play the man tune same way, and him loyal to Gaza fans dem. Big up unuself and a blessed morning, yuh see mi? Straight. But mi a seh, weh mi a seh, the people dem inna the garrison, bredda, weh a par wid bad people. Unu just par wid unu people dem and allow innocent people out a unu ting, bredda. Yuh have all some wicked family member. And mi nah talk my family, yuh know, mi a talk other rest a family, people weh have family. Yeah, because Mek mi show yuh di premium so wah a gwaan. I could be a bad man, I could be a murderer, I could be anything I want. But I choose to do work and work fi my own. I don't choose fi bad up people and diss people. Yuh see mi? I'm a humble likkle man. People diss mi, tell lie pon mi, and mi low dem. Dem call to mi, mi nuh deal wid dem. It's only certain people mi deal wid, yuh see mi? Cause from mi know seh yuh wicked certain way, mi nuh inna nothing wid yuh. Because mi set a foundation inna my life dat mi read di Bible, and di Bible show mi certain things. Di Bible tell yuh what yuh must not pay attention to and what yuh must pay attention to. Alright, for example, di Bible seh wah nuh concern yuh, lef it alone. And a lot a people tek up things pon dem head. Yuh see mi, inna di ghetto. Like seh dem live a residential area. Mi nuh seh crime nuh fi drop, yuh know, bredda, and man fi stop kill, because time hard, yeah. But di likkle young gyal dem weh a mix up wid some bad people, and some likkle young bwoy yah, through dem start bun weed and deh pon corner and dem a hold a one machine, dem feel seh, yeah, dem and di bad man dem a size. Mek mi tell unu something, man. When trouble a come, yuh know, Rasta, di man weh yuh a walk wid nah ketch it inna yuh. And mi a drive sense inna unu. Some a unu siddung pon corner inna di garrison area dem, a pree out some people weh a try fi mek life and dem honest bread. Yuh see mi? Yuh see all some a unu gyal weh a do wickedness and a gwaan like unu nah do nothing. Remember mi tell unu, yuh know, God nah sleep, yuh know, Rasta. And everybody haffi dead one day. Because if mi did a pree like how mi see some a unu a pree inna dis country yah, and inna di garrison area, mi know seh people weh live uptown and all kinda places, like Cherry Garden, Barbican and dem place deh, nuh wicked, yuh know. But mi a seh inna di ghetto, wah mek wi haffi hold on one another so? Even if a one seh him a Christian, him have a likkle hatred inna him heart fi somebody. Fi why? And yuh seh yuh have Christ inna yuh heart. Deal wid Christ inna yuh heart and do God work then if a so. But nuh bodda pick up di devil work inna one hand and have Jesus inna one other hand. That's why mi seh dat ting yah name Outer Road, yuh know, because wah? Even di same people dem weh yuh a work wid fi get a forward out deh inna life, these are the same people that try to stop you. Yeah. Anytime yuh a go too far inna life, yuh know, there is somebody. Even di same man weh a walk wid di weapon wid him friend dem, somebody inna da gang deh waan knock him out. Somebody waan lick weh him head, mash up him head, fi get rid a him. Yuh see wah mi a seh? It just like some people weh nah work, and yuh weh a work every day, dem hate yuh weh deh work every day. A just so di ting set. Dem bad mind yuh fi weh yuh a work for. And yuh not, memba, yuh is not a criminal, mi is not a criminal. I can tell di whole world that I am not a criminal. I am just a man who want to see people live a better life and want fi see my country run better. But di artist dem, a lot of these artists weh a buss nowadays, none a dem nah come wid nothing good. If dem even start off good, Rasta, inna di long run, yuh hear dem start wid some violence. Yeah, well, wi know wi nuh haffi, unu mek unu money certain way, and unu nuh really tek it serious. Some a unu a do it under quiet, wi know dat, but hear mi a seh, man, wi need, and even di people dem, mi mostly a talk bout di people dem inna di garrison still. Mi nah really talk bout di artist dem weh dem a do. Cause mi a young artist miself, but mi nah sing weh dem a sing, yuh see wah mi a seh? Yeah, but mi a seh, yo, di people dem weh wi live amongst inna di garrison area dem, di ghetto, a dem people dem mi a chat bout. Yuh see mi? Some people weh nothing nah gwaan for, dem waan kill out yuh weh something a try, weh a try fi mek something a gwaan for. Mi nuh business if yuh waan praise God, or yuh waan praise Buddha or Selassie I. Mi nuh business a who yuh waan praise. From yuh start to pree evil and tek di bad side, yuh going to go down in di name of Jesus. Memba mi tell unu, yuh know. If mi even dead and gone, memba mi tell unu. Oh, because mi is a man weh mi loving and kind, but mi nah go mek people walk pon mi same time. Yuh see wah mi a seh? Straight. So all a unu weh a fight people out and have pickney, if it nuh fall pon unu, it going to fall pon unu pickney. Now is not di time to hate people. Yuh see mi? Now is not di time fi dat. When somebody sick and a dead, yuh have some people laugh offa yuh. Yes, because dem waan see di worst a yuh. Inna di garrison area, yuh have good people. But a more, yuh have good people and yuh have bad people. So, mi nuh know wah some a unu want outta life, yuh know, but mi a seh dat one a name outta road. Yuh see wah mi a seh? Straight. Search di trash. Hey, mi black empress a sell punash. Di way go go club ram no college match. Police deh pon di ghetto youth like bandage patch. A 4 months dem remand him fi di back wid stash. Why mi haffi strap up every night so hard? Mi wonder if death critical life so hard.